Dzina ni Mayeso chikadzula kulandana chokera kuno kumponera mboma pakati pa Lumbazi Trading Center. Lumbazi Trading Center mboma ladowa komatu president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhaitu akuchita msonkhano wake oyimayima oyamba pano pomema anthu pakisankho chimene chichapa 16 September 2025. Watulowa kwambiri mponera ifati pa mponeranso nalipo dzulo kuti kuti nali khimbiro chukulu kwambiri imene tinakumana ndi mtsogoleri wa dziko lomwe amalimbikitsanso kuti iye akavote pa 16 September 2025 kukavotera president la Chakwera kuti apitirize kulamuliratu dziko lino. Amakumbutsa za msewu wa M1 umene tu boma likumanga lamanga mbali yayikulu kuti anthu azidziwa kuti zitukuko zosiyanasiyana zikuchitika mdziko muno pansi pa boma lawo Chakwera. Choncho amalimbikitsa kuti akavotere anthu amene tu ali pambuyo pa chipani AMCP khasala komanso phungu nyumba ya malamulo. Lero ndi zanga Miriam Kaliza amene khalira limodzi mtolankhani wathu kuona kuti ulendo wa president ukuyambira pati lero pano ndi pa Lumbazi Trading Center. Moya president akhale akuyima poyamba hainawonso president akhala kufika pano Miriam. Anthu 340,000 adalembetsa mboma ladowa. Nkhani yake imene president akumana ndi ena mwa anthu amene wa 340,000 kuti akumbutse kuti vote pa 16 September 2025. Zofika bwanji zanga Miriam. Zona di mene tikunenera kuti anthu opitirira 300,000 amene analembetsa mboma ladowa. Sungangonena kuti anthu adalembetsa ndi kukhala ngati mtsogoleri wabwino kuyenera kupita kukakumbutsa kunena kuti mudalembetsa tsono nkofunika kuti mudzuke pa 16 September pano mukavote osangokhala chifukwa kulembetsa ndi kumeneko timadziwa ndi timafiga zamasiyana anthu okalembetsa amakhala ena anthu okavota amakhala ena ndiye kumafunika tikukakumbutsa kunena kuti pacha mudakalembetsa nthawi yakwana mukatani mukavote. Kudowa kuli nkhani kwambiri ya ulimi tinayenda dzulo madera osiyanasiyana amene kuna mbuma madera osiyanasiyana kwa dzowole tafeme kwa kuchikhwiri tafikako kumeneko kukasese tinazungulanso madera ngati amenewo tangofotokozera ifoti pali msewu umenewo ndi ulimi ndi msewu zikugwirizana bwanji zanga Miriam. Kumayiko amene ali ochita bwino ngati kuli road infrastructure yabwino tili msewu wabwino zimatanthauza sonena kuti chitukuko cha dziko limenelo chimakhala choyenda yabwino. Kwathu kuno timadalira ulimi kwambiri mene wanenera kuti kudowa ukafika pakana ukasungu msewu umene ukumangidwawo anthu ake ndi kuti amachita ulimi kwambiri amalima kaya chimanga soya foja kuti zolima zimene zikafike kumisika yokhazikika akuyenera kudutsa mu msewu wabwino. Chifukwa chake tikunena kuti misewu ndi ulimi ndi zinthu ziwiri zogwirizana. Ngati anthu amapanga ulimi waung'ono kwambiri omangogulitsira zinthu kumudzi komweko kwabwera msewu chonchi zimasintha zinthu azinyamula katundu wawo kayamba mathirakitala kayamba chiyani kupita kumisika ikuluikulu yokhazikika kuti akagulitse zinthu zawozi azidutsa m'misewu imeneyi. Nkofunika bwanji kumayenda kuchita misonkhano imayima chotere pa nthawi imene tikuyendera ku chisankho cha pa 16 September. Ndimanena mobwereza kunena kuti munthu kuvota ndi ufulu wa wina aliyense. Atsogoleri azipani kapena aphungu a nyumba ya malamulo kaya makhansala kaya zosiyanasiyana akuyenera kukumbutsa anthu wawo chifukwa vota sakakati mukavotera yauti. Anthuwo akuyenera kukumbutsidwa kunena kuti kavoteni. Vote ndi pa 6 September mudzadzuke mamawa masiku ano adasintha nthawi kuyambira 6 koloko mpaka na 4 koloko kusika kalekale ziti. Anthu zimene zakuyenera kukumbutsa pafu amati mphini yobwereza ndiyo imawana. Mwina kumbali ya issue based campaign kapena kuti kuchita campaign yosanyoza ena nzofika sopangi zimenezi mbali ya zipani zonse zimene zipita chisankho chimenechi. Ndikukumbukira ndi bwino lomwe imene bungwe la Malawi Electoral Commission limalandira ma nominations zikalata zonena kuti anthu akutsimikiza ndithu kuti akufuna kukhala atsogoleri. Adalonjeza kunena kuti achita campaign ya bata ya kilini anasaini na code of conduct anasaini na zikalata zimenezi ameka nanena kuti iwowo ali ndi ufulu kapena mandate ali ndi mphamvu ndithu zoletsa mtsogoleri amene timamuyembekezera zosagwirizana. Ndiye nthawulenaso kuti mwina chiyambireni nthawi imene ya kampeni sitinamve ndithu ndale zonyozana kapenanso mwina za chisokonezo sitinamve sonyoza kuti ndithu zipani zikugwiritsa ntchito code of conduct imene anasainira ya make ndipo zinthu zakhala zikuyenda bwino ndithu. Komanso mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Chakwera
akhala kunena kuti palibe chifukwa chopangira zachisokonezo, palibe chifukwa chonyozera anthu ena kumangopanga ndithu ndale yanu kumbale yanu. Anthu akukondani chifukwa chokuti akukondani, osati foti mukunyoza anthu ena, osati foti numatha kuyankhula kwambiri ya pali nkhani zangu ngoleza nife zimene apresident amayankhula zina ndi zimene apresident amayankhulaso misonkhano pano kakhakuisatira kwa misonkhano ngati imene zonadi ndakhala ndikutsatira misonkhano yoyimayima imene mtsogoleri wa dziko lino akuchita, akumagamulako ndithu pang'ono mu manifesto ya Malawi Congress. Manifesto imeneyi ndi buku ndithu lalikulu ndithu, muli zinthu zambirimbiri zimene akumalongosola, kungophatikizako kuti akufuna kuthandiza achinyamata, wapatsa ntchito, akufuna kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira, kulimbikitsa ulimi komanso ntchito za mafakitale, komanso tu ana obadwa kumene asadzakhale ana opanda kanthu kapena aphawi. Tavutika zona tinabadwa tili amphawi, mafika lero limatira tili amphawiso mwina, koma ono akuti mbadwa umene ukubwera kutsogolo afuna kuukonzekeretsa. Akamazafika zaka 18 asadzakhale ana omvetsa chisoni, asadzakhale ana opemphapempha, asakhale ana ozidalira paokha kachuma, ana kungodzuka basi mapepebasa kabulisa chimanga. ayi azikakhala kuganiza kuti ndikufuna kupita ku sukulu, ndalama ndizitenga kuti ndalama ndili nazo kale, ndifuna kuchita business, ndalama ndizitenga kuti kapito ndili nayo kale. Ndiye kuti pamenepo padzakhoti zikhwaya yanu zadzuka, zikhwaya zongoti akudziumba pakali panopa generational wealth. Ndiye kuti akatero ana amene osadzakhalanso amphawi, anaso obwera osadzakhalanso amphawi, zomwe mtsogoleri wa dziko lino akulimbikitsa komanso akufuna zitachitika ndithu muzaka zimene zikubwerazi. 10 challenge imeneyi akumayikambanso kwambiri mtsogoleri wa dziko lino, akuti akufuna kuti pakadali pano dziko la Malawi lino likhale ndi zikhwaya zake zodalirika, osati ndalama zizikhala m'manja mwa anthu ochepa chabe owerengeka, koma ochita malonda kwazungukoko kufoti ku nyumba ya Malawi kwazungukoko iyayi zimenezo iyayi. Anthu 10,000 ochita malonda okulirako pang'ono awapatsa aliyense 10 miliyoni Malawi kwacha. Anthu ochita malonda ang'ono awapatsa ma 1 miliyoni kwacha, kuti no malonda awo apite patsogolo, kuti no chuma cha dziko lino nyonse chizipita patsogolo. Ndiye kuti tikatero akuchita no create kapena kupanga zikhwaya kapena anthu ochita bwino pasaizi yawo. Se umene wa M1 iweyo ngati mtolankhani ndofunika bwanji mina mukaliza se umene kwa nthawi wakausa usadamangidwepo yayi, koma nalingalira kuti se umene uyambe kumangidwa chimodzimodzi se wa M5 pakaphatenga mapitaso chigawo cha kumpoto. Nzofunika bwanji zimenezi zanga Miriam mukaliza kudziko kwina kulikonse limene lili ndi chitukuko chabwino, misewu imakhala nkhani imene imakhala patsogolo. Msewu wa M1 komanso M5 ikhala misewu yopindulitsa kwambiri ku dziko la Malawi, yakhala ili misewu yosakhala bwino, tataya miyoyo yambiri pa misewu imeneyi. Anthu ambiri akumachita ngozi kufa pamalo momwepo, mwina sizinayine nakutero machifoti misewu ndi yoyipa, misewu yomakhala ndi zigwembe osati tu pothole koma chigwembe. Ndiye kuti munthu ukaponda pamenepo mophuluza basitu, ndiye kuti ngozi anthu akutaya miyoyo yawo. Ndiye kuti ngozi zimene zimabwera kawirikawiri sizimachitikanso ndi misewu imeneyi. Komanso tu singozi zokha tinanenera muja kuti achita malonda ambirimbiri adzigwiritsa ntchito misewu imeneyi, sonyezo zokuti no chuma chizibwera kumadera kwawo pang'ono. Ndi masomphenya Malawi 2063 tuchita bwino kapena zofunika zimenezi? Ntakunena kuti masomphenya 2023 pachali ndi magawo 2063 ali ndi magawo. Sitinganene kuti tikuchita bwino kapena sitikuchita bwino, mwina padakhala kuti pali kafukufuku onisa zimene, koma ntakunena kuti it's a right step in the direction in the right step. Chizungu yamati yani kuti it's a right step in the direction. In the right direction. Tikuyenda bwino molunjika kwa bwino. Tikulowera kwa bwino. Zinthu zikhala bwino. Amene mtolankhani wathu Miriam Mukaliza tikhaida kali naye limodzi pamene tu president a dziko lino achita misonkhano yoyimayima tsiku la lero pa 22 August 2025 kulunjika pa ulendo opita tu ku chisankho chimene chiyapa 6 September 2025 kasankha phungu nyumba ya malamulo, kasankha kansala, kukasankhanso chimodzimodzi president chonchotu president a chipani cha MCP amenso ndi president wa dziko la Malawi akuyenda malo osiyanasiyana. Masiku apitawa president anayenda ali mphepete mwa nyanja ya Malawi, maboma amene ngati nkhotakota anafika Salima umu
kuwakumbutsanso anthu kumene kuza voti yapa 16 September 2025 komanso a president anayenda ndithu mboma la Lilongwe umu anaenda boma la Lilongwe madera angapo ndithu osiyanasiyana kuwakumbutsanso Amalawi za chisankho chimenechi chikubwera chapa 16 September 2025 kuti kusankha mtsogoleri wa dziko kusankha phungu wa nyumba ya malamulo kuli kusankha chimodzimodzi kansala mukudziwa inu ndi udindo kapena ufulu wa Malawi aliyense kusankha mtsogoleri wa kumtima kwake. Choncho chifukwa chake abungwe la MEC ananena kuti atsogoleri onse amene akupikisana pa chisankho chimenechi ayende tsopano amemewe anthu auze fundo zawo osanyoza wina ayi koma auze fundo zawo kuti ayi nthawi ndimene yakwana kati votereni fa ife tidzachita izi kapena ife tapanga izi hayake ndime chifukwa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera nayenso akuyenda madera osiyanasiyana a mdziko muno kuyambira ndakamba kuti kuchigawo cha kumpoto kunthalire kuchilipa anafikako kukaronga anafikako kurumpi Nkhata Bay akunzimba a president anafika usiku kukaonatu anthu kumene kukakumbutsa za chisankho chimene chilipotu pa 16 September 2025 a president amakumbutsa anthuwa za ntchito zimene achita za chitukuko zosiyanasiyana akumaona maunduna osiyanasiyana timakamba kuti kunduna ngati wa zamaphunziro kumene kuli ntchito yomanga mabuloko makalasi osiyanasiyana sukulu zosiyanasiyana zopasa 10,000 kumene mabuloko oposa 10,000 amangidwa sukulu zosiyanasiyana kuti maphunziro apite patsogolo mdziko muno timanena kuti dziko ngati lophunzira bwino ana ake lophunzira bwino chitukukonso chimapita patsogolo kwambiri kupita kunduna kwa zachitetezo cha mdziko kumene kunakonso ayi nyumba ya polisi amangira ndipo kumene kuti ngonati nyumba zachitetezo apolisi ku immigration MTF komanso prison kumene kundituna onso amangira nyumba ndipo ntchito imene yaendeleza kuti akasakhaso a president Chakwera apitizira ntchito zimenezi zomanga nyumba kuamangira nyumba anthu ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno. Tikapita kunduna wa zamalimidwe nakonso kuli ntchito yakulu kwambiri imene boma lalimbikitsa ntchito ija ya ma mega farms minda ikuluikulu koma si minda yokha kuti chabe kuti minda ikuluikulu chabe koma kuli nkhani imene ya ulimi wanthirira kuti anthu akhale malima minda imeneyi komanso kuchitatu ulimi wanthirira kuti mdziko muno anthu samakudalira mvula iyayi koma kuti azisaso malimaso kangapo nchifukwa kuli ntchito ija kubungwe la NIF akupereka ngongole kwa anthu osiyanasiyana mdziko muno kuti anthu alime kangapo kuteko madera ena pakali pano akuyembezanso tichi chimanga kumeneko akolole miyezi iwiri ikubwerayi taonako kumlambe irrigation scheme kumangochi uku kumene kunditu chimanga nditu ayi chili pa mlingoti miyezi iwiri ikubwerayi akolole kumene kunditu nkhani yaketu ulimi wanthirira kumeneku pansi pa Green Belt Initiative kumene kunausa Green Belt akulimbikitsanso kwambiri ulimi wanthirira komanso ulimi odalira mvula mdziko muno khacha kuti chokwanira chimanga chimenechi amachipereka kukhokweja yosungira chimanga ya NFRA kumene kuti anthu athanzidwe pa nthawi imene mina mdziko magwa mavuto osiyanasiyana kwambiri nkhani ija ya ATM strategy kuna kuti ntchito za ulimi ntchito zokopa tourism komanso ntchito za migodi mining ATM strategy president aziwo ino choncho mene kufika pana president mwazina akupakhala kukamba zimenezi amakamba kukawanso pachuma cha dziko osachedwa apa ndithu akhale akufika pano Lumbazi Trading Center opasomera khwimbi la wanthu kumbuyo kwa pafupichabe tikamanga chakumadzulo kundi kumene kuli bwalo la ndege pano Lumbazi bwalo la ndege kuchera Kamuzu International Airport yapafupi kwambiri ni umenewu opita kukasungu umenewu kumene Koma ikumanga ndithu kuti anthu aziyendanso mosavuta idaebe nzanga Miriam Mukaliza pano Miriam wanthu wafika pano kumona ngati anthu kuma bwanji mmene ukona zona di mene timafika pano anthu amabwera pang'ono ngati kuti mwina anthu sasonkhana koma padakali pano ndithu anthu adakabwera komanso anthu asonkhana ochuluka pamalo pano kufuna amve ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino komanso amene ali mtsogoleri wa chipanja Malawi Congress amene akukatenga ndithu chipanja yakumba
kupita nawo kumasango pa 16 September kuti abwera ndi zotani tsiku la lero. Zomwe kamenza Miriam amene twankhani wathu Miriam Kaliza kali naye pano ndi limodzi pano ulendo wonse uli limodzi akachoka pano president akayima padowa 10 off mwina malo ena ndi ati amene akuyima president zanga Miriam Kaliza lero lino akuyenda ndithu kummawa kwa boma limeneli la dowa east pa chizungu akachoka pa trading center ya Lumbazi pamene tili lero apita kudowa 10 off pa mtunda 5 km chokera uli kutsangana uli kunjewu mbaratesi ndizoonadi nawonso anthu akudowa adayamba ulimi wakudimba kalekale sankapanga ulimi wakudimba tomato mbatatesi abishi kanyensiso alipo anthu ndithu akudowa adakuyamba ulimi umene zimene zili zisangalatsa kwambiri anthu akamachokoka sungu kaya kuti amayima pamene amagula ndithu zinthu zosiyanasiyana pamenepo akachokatu pa dowa 10 off pamenepa president apita pa dowa boma kumene kuno komwe kulikulu no kwa boma la dowa kumeneko akachoka pamenepo president apitatu kwa Matekenya trading center komanso akapita kwa Matekenya health center kumene kwamanga ndithu wodi yatsopano ndi afuna akayendereso chipatala chimenecho chikakachoka kumeneko ndithu akayankhwano ndi anthu pa trading center pa Matekenyapo kenaka akapita kwa Nalunga trading center kenaka amanga matenda wingi kumenekonso yes ntchito za ndalama za CDF zamanga ndithu zinthu zosiyanasiyana kumeneko akakachokato ku Nalunga akapitano Pamvera trading center kumeneno akakwangule zonse mu tsiku la lero. Tathokoza kwambiri nzanga Miriam Kaliza tili naibe tikayumakhala naibe apo ndi apo atifuna kuweza sona yeso zomwe kunola pano kuti azikupatsirani Amalawi motisepera pa MBC Radio 1 komanso pakalema amene wa MBC ayi president wa dziko lino tsopano wafika pano pa Lumbazi Trading Center kuti alankhule kwa anthu omwe asonkhana pano ayi president akulunjika tsopano galimoto yampatadenga president alimodzi tu ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera kufika pano kuti ayankhule kukhwimbi la anthu omwe asonkhana pano pa Lumbazi Trading Center mboma la dowa lero president akuyenda mboma la dowa dzulo anaiso mboma mweli la dowa president akumana tu ndi anthu makamba amene alembesa voti imene iye kubwera pa 16 September 2025 anthu 340,000 akumana ndiye anthu amene wakumbutsa kuti voti osankhala pa khomo yake moti mukavote mudzadzuke mmawa ndithu mukavota president pakali pano akwera pakalimo tampatadenga kuti ayankhuletu kwa anthu amene asonkhana pano pa Lumbazi Trading Center akachoka pano president monga muyafotoza zanga Miriam Kaliza kuti apitetu pa dowa 10 off ayi ndikupekeni m'manja mwa Deus Gumba omwe ndi okonza misonkhano chipani cha MCP fika malo ano dzanja pamwamba kwacha Dr. Chakwera watu ndani mwezoma watidzatani president pa ulendo uyu otepitaso kachikena mboma anatipatsa mnyamata strike mbambande ngati running mate engineer Vitumbiko Mumba ndikati Chakwera mundi yake kuti Mumba 1 2 Chakwera bwana president imvani kulandiridwa maulemu mama wangati uno half 8 pano pa Lumbazi kwa gogo mkukula anthuwa imati 5 koloko alikale pano atamva kuti mukudutsa kulowa kummawa kwa dowa tisanambe zonse malinda apembe akula mpingo akamnong'ona atitsogoze ndi pemphero akanong'ona nthawi yanu zikama kwambiri tipemphere chauta mulungu wathu inu mulungu wamkulu makamaka kuyamba kwathu tikuyamikani tikulemekezani kuti inu mulungu chakukomerani kutidzutsa ndi moyo komanso tipitiriza kuthokoza popeza mapereka moyo wamphamvu kwa president wathu amene tili nawo pompano ndichifake pamene zina zili zonse tisadayambe
tikuyitanani mulungu mupezeke pakati pathu kuti china chilichonse chimene mwatitengera pano kudzerera mwa president athu inu tu mulungu muchite monga mautumiki wanu. Chifake mulungu wathu chifukwa cha mawu anu munenetsa kunena kuti kanthu kena kalikonse kamene munthu okhulupirira adzakupemphani inuyo mulungu mumapereka. Ndi chifake ngati dziko la Malawi tili kukupemphani Yehova kuti monga mwa zitukuko zimene akuchita a president athu Yehova tulolani kumwamba kuti apitilire kuti alamulilenso zaka zina zimene zili kubwerazi. Inu tu mulungu ndinu mulungu okhulupirika, ndinu mulungu wabwino amene mumapereka. Tere nchifake tikiza president wathu mdzanja lanu muwatetezere koma njira zonse, muwasamalire njira zonse ndi kuwapatsa nzeru. Chifake mulungu lolani kuti inu mukule ife tichepe tithokoze chifukwa chakukoma mtima ndi nzeru zanu. Mu dzina la Khristu Yesu tapempha pamaso panu ndi kukayamikani. Amen. Zikomo kwambiri akulampingo, zikomo kwambiri. Ulemu bwana president wa dziko lino komanso president wa chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party, Your Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Ulemu mayi wa fuko la dziko lino a First Lady Mama Monica Chakwera. Ulemu nduna za boma avera kantukule kuti walizimu kundiyena wonse amene ali pano. Ulemu akuluakulu ku National Executive Committee ya Malawi Congress Party, a regional chairman chigawo chapakati maboma 12 Honorable Patrick Zeblon Chilondola komanso Wende Nalumo Chalede, region committee yonse akuluakulu ku district chipani chonse chilandire ulemu amene mwatipempherera landirani ulemu. Mapaderadera Gogo Mkukula mwini wake mtunda uno landirani ulemu. SPC mwana wakonkuno landirani ulemu ndi akuluakulu ena onse amene alichita ulemu mauno kwakhala nafe pano. Dzanja pamwamba kwacha bwana president Marintero kuti kuno nakonso constituency ya Nyuwani aliko mnyamata wanu msitikali wanu amene kuno akonzeka kuti amtumize ku nyumba ya malamulo akatumikire, Honorable Dennis Chalera. Koma sali yekali ndi makansela wake, tabwera ndi makansela mungo chula dzina lanu. Ulema president, dzina langa ndine Paulen Kumalambo Magwero Ward. Ine dzina langa ndi Stafe Onyanda Marichapu Lumbazi Ward. Zikomo kwambiri anyamata wathu amene akupita ku council pa 17 pomwepa. Koma mnyamatayo Akulankhula olemekezeka amene apita ku nyumba ya malamulo achalerawa. Ndimati maulemu bwana mundilole ndapatseko 2 minutes yokha kuti akulonjereni ndi mmene akukhalira ndi anthuwa olemekezeka achalera nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Ten dzanja mwamba a president ali pano. Dzanja mwamba uko kwacha. Watundani tikatani tonse pa 16. Zikomo kwambiri bwana president, ulemu wanu pamodzi ndi mayi wathu wafuko amene mwatsagana nawo. Komanso mulole chifukwa cha nthawi ndingonena kuti maulemu onse akhale m'malo mwake. Bwana ndimati nditere kuti monga mwamva kuti constituency yathu ya Lumbadzi ndi ya Nyuwani imene yadulidwa ndi kunyemedwa kuchokera ku City North, City Center komanso kuno kwa Honorable Daud. Ndiye timati titere kuti m'malo mwa chipani chonse kuno ku Lumbadzi constituency a president takulandirani ndi manja awiri. Zikomo kwambiri kuti pa programu yanu yokayendera madera ena ndi ena ife pano ana wanu pa Lumbadzi mwatiganizira kuti muime nkutizonda. Ambuye akudalitseni. Timati titere tsono bwana president, dera lino tili kuno kumapeto kumene kuli kwa Gogo Mkukula, koma constituency yathunyuka kwambiri uku kumene kuli asinyo chief Chitukula. Moti pempho lathu lakuti mukayendayenda bwana kumene kusoku mutikumbuke kanthawi kena mukachititseko msonkhano. Ine sintanthawi nkulankhula zopempha ni zina chifukwa bwana mwezi wathawu nakupemphani kuti tandipatsani kampata ndiye mnanitana nakuwuzani kale paja zonse zakuno ndipo mdazilandira. Tere chachikulu bwana nkunena kuti zikomo
chimanga kuno mnagawa ndipo chinayenda koma ndapempha manambala kuti aonjezekele zikomo mudavomera bwana kuti manambala muonjeza kuno chimodzimodzi AIP mudalonjezanso bwana zikomo kuti muonjezera popeza dera lino ndi lalikulu kwambiri timatititelo kuti anthu amene alembetsa dera lino bwana ndi 39,500 ndipo kuno magogo ndi tonse mablock leader tagwirizana bwana kuti tikupatsani mavoti not less than 39,000 5 iyo osatita iwo pai tuisiya chifukwa cha ifa ndi matransfala ndi 39,000 Lumbadzi constituency tikupatsani bwana kuno popeza takonzeka timatititele bwana kunoko popeza ndikoswesa anyawana zina ziwiri zitatu zalandidwa zapita kumadera wena mwachitsanzo secondary school ya boarding ndiye kuti kunoko tilibe timadalire ya dzenza pano yapita kudzenza constituency bwana zikomo kuti mapulani wanu mwayika kale secondary ya boarding kuno mutipatsa ambuye akudalitseni zikomo bwana kuti chipatala mwavomereza kale chili pa Lumbadzi kuti muchipanga upgrade popeza tsopano kunoko chipatala chathu chodalirika chikhala chimenechi ambuye akudalitseni zikomo bwana kuti nthawi ija titakambirana mudavomereza kuti msewu watala ochokera pa dzenza umene umadzathera apa pa airport bwana umenewo mwalonjeza kale kuti mutithirira thala popeza mwachidule titele bwana Lumbadzi constituency yayikidwa musite moti tumati Lilongwe site Lumbadzi constituency ndiye popeza dera lalikulu kudakali kumidzi zikomo bwana kuti inu ndinukatswiri okonza so tauni okonza so site mmene mwakonzera Lilongwe tiyamika kuti kunonso ngati site bwana mutikonzera kumene kukhale misewu yapamwamba ndi zina zotere matintele bwana ife kuno mokutsindikirani tele tagwirizana tudzavotera inu Chakwera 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 oye zikoma kwambiri bwana zikoma kwambiri bwana pepani munaona kuti malamoti yambire gogo chifukwa constituency ndi anyuwani tinatero kuti tiyambeni mnyamata kuti akalakwitsa agogo akonze nthawi yanu gogo mkukula alandireni bwana monga kuno kumudzi zikoma kwambiri olemekezeka apresident athu Dr. Lazarus Chakwera komanso amayi athu mayi Chakwera tilekere ulemu kwa chipani wonse amene mwabwera pano komanso a DC adowa chifukwa anthu ena amasokoneza athu kuno kudowa konsekwese chabwino ili ku Lilongwe koma pano tayima pano ndi kuti nkudowa bwana titangomva zoti mubwera kuno pano muyima wanthu yawa ngosangalako basi ndipo takulandirani ndi manja awiri bwana mwangoloka mtsinjewu ubwera tsinje lino mwabwera kuchipinda kwenikweni kwa MCP moti mukakhala kuno musanjenjemere chilichonse kuno takozeka pa 16 ukakoponya voti aliyese ukaponya voti tikaponyera MCP taona ubwino wake sikuti tikangoponyayi nsewo uli apawu wakhala zaka zambiri mbuyo homwe kungolonjezedwa kuti tikukozerani nsewo ndi wakozedwa pano tikangofika pa turnoff pamene tikayimepa tala wanyuwani ali pamenepo chimenecho tu chimene anthu akuno authokozera ndipo chimene anthu akuno adzavotere komanso taona ngakhale ma project akanso akuthapa nthawi yake mwamangaso zipatala zambiri ma school block ma police unit chitukuko chuyenda tusiyandisa zedi nimene boma lidalika ale mene mendetseza zinthu nchifukwa chake anthu akuno adzavotere poti mukungodutsa ulendo ungopita kutali mapempho mwamva kale na amene mwaona mwana wanu kuti ngwamphamvu walankhula zimene amalankhula zija zomwe tinamtuma kuti bwana tu akabwera chonde mukamuuzeko izi tere tili odalira zedi kuti kuno tili mwana ndipo ni udalirani kuti muli mwana wamphamvu monga ngati mene mwaoneramu si mwana wachibwanayi ni mwana wamphamvu kwa basi
Sinifuna nkutayirani nyengo poti ulendo wautali tamva zoti mukasagula chipata mukafika kumvera kuti ulendo wautali. Tikumana palumba budget patano fapa mpamene tikathema ziko mukapire bwana. Zikoma kwambiri m'manja mwagogo kuti bu. Amainda abambo nthawi ino nkhani yakwera mtunda. Regional Chairman chigawo chapakati maboma 12 Honorable Patrick Zebro Chilondola alandire na president auzeni kuno ndale zikuyenda bwanji bwana Regional Chairman nthawi yanu. Zonadi nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mwamba. Aliyense dzanja mwamba tichite kwa jomphamvu. Kwacha Ochakwera nanga boma efe tonse maluwa achakwera wali kuti ulemu wa president wathu Dr. Lazarus Chakwera mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu kwa mama Monica Chakwera amayi wa fuko okulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, komanso ulemu kwa mlembi mu office ya president emwe tinayepo mpano mayi Colin Zamba. Ogwira ntchito za boma nonse landirani ulemu chifukwa cha nthawi ntero kuti ulemu waukulu landirani gogo. Ntchito yanga ndifuna nkupempheni bwana kuti mulankhule kukhwimbira wanthu limene lasonkhana pano pa Lumbadzi. Bwana inu muli mchikoka chodabwitsa kuno mkumawa kuno, koma wanthu songasonkhane chotere ayi. Oluona kanthu mwa inu bwana mudabwera pano bwana kudzopempha anthu yawa kuti akalembetse wanthu ati odakalembetsa takwezera manja mwamba amene mudalembetsa obwana waone. Bwana kulembetsa uku ofuna kuti akavotere inuyo so kapatsanso wina voti ndi nokha mchizindikiro chanu chalamba lwakuda. Wena ovutika kumakulondani m'mapazi uko muluyenda inu koma songa kupezeni chifukwa inuyo ndi katundu osavuta kugulitsa. Malonda abwino, malonda ankhuku osati abakayi. Bwana atu izoone wena ulendo uno chifukwa ine ndikusangalala kwambiri kuti kuvota tikayambira 6 o'clock kulekeza nthawi yanji paja oludziwa wanthu akuti 4 o'clock ndikufuna mmene idzati ma 7-8 wena otayamba ulira. Kodi alipo amene akhoza kuchotsa Chakwera? Kulibe ovutika chifukwa nkhani nkulembetsa olibe manambala onguchita phokoso ndiye olekeni obachita phokosolo olira pa 16 pano chifukwa inu bwana muluyenda kumpoto mwayenda pano mwayenda kwatsala mkumbwera wanthu koseko olufuna inuyo bwana. Ndisanguti kuyankhula kokoma popeza tu ulendo ngoutali koma ndikupempheni mwa ulemu mulankhule kukhwimbira wanthu limene lasonkhana pano. Zikomo bwana, zikomo. Zikomo amayi, zikomo. Zediga.
tapangana kale lachilukhala pansi tivota bana. Alipo uyo alutsutsa mezi. Ainkosi mkugula mafumu onse, akuluakulu aboma, SPC, bwana DC, nonse amene muli pano, tabwera kumudzi kwanu kuno, ndithokoze chifukwa chakupezeka kwanu. Nduna zonse zikomo chifukwa chokhalapo, komanso candidate ku constituency ya Nyowani ni makansala wake vaviri, uyu Dennis Chalera, kodi mumkayikiranso ngati? Tereku ndithokoze chifukwa tidabwera pano dzana tidanena kuti chonde tiyeni mukalembetse. Lero nduyu mwabwerayu tsano tikupemphani kuti chonde tiyeni tikavote. Tumvana atwani? Ulembetsa tidalembetsa nkanthu kena koma uvota nkanthu kenanso 39,000 plus mbofunika kuti tonse munyinji wathu mchivano chathu tikavote. Tagwirizana bana? Chifukwa sindiudziwa ngati kuno kulilongwe City constituency ya Lumbadzi kodi kuliso candidate wina wa president? Mukavotera nda? Mukavotera nda? Nanga uko mukavotera nda? Ndiye tiyeni tingogwirizana. Koma tikudziwa kuti mmene msewu uyenderamu ngakhale vadula dala madera wena ndi wena chifukwa pano padzafunika special arrangement kake nanga simpofunika zikuzilizike bwinobwino vati. Chifukwa mkhozi uona kuti kwina msewu uja wamalizika, pena sunamalizike, pena akukoza mabiriji, pena mpatawuni ngati pano pofunika kukusamalira makozedwe ake. Koma alipo yalukayika zoti msewu uyenda? Chifukwa msewu uyenda vani? Ndipo tithokoze chitukuko chimenechi chuchitika mtawuni ku City Senaku choti chifalikirenso tsopano mmaconstituency wena wonsewa kuti zinthu zonse zikhale m'malo mwake. Pano mpalumbadzi podziwika mpaka kalekale chifukwa pamachitika business timakumana pano ndiye pakachere pano. Ndiye mpofunikanso anthu amene mmachita ma business wanu pano muthandizike mwapaderadera. Nudziwa kuti nifi sidakwanira aliyense, koma vanifi wagwira ntchito yotamandika. Ndalama zimene wena wabweza wa inu mwabweza zathandizanso kuti zipite kwa wena. Pano patangotsimikiza kuti nifi tsano isanduke banki yapaderadera yothandizira achinyamata ndi azimayi kuti akakhala ndi mpamba ma business wawo apite pamwamba. Tereku pano ndifuna ndikutsimikizireni kuti inuyo tsogolo lanu lokutsimikizika chifukwa ku Malawi kuno tazindikiranso zinthu zambiri zimene zangobwera poyera masiku amenewa. Mkati mwa masautso Mulungu wapatsanso mavumbulutso wena akuti tikhoza kudziwa kuti dziko lathu lodala. Tifuna tione kuti chuma chimenechi chithandizire aliyense, inu amene mkhala mtawuni ngakhalenso amene akhala kumidzi. Chifukwa aliyense chifukwa timaonetsetsanso kuti ngati mulima abale wanu aja ni munda uja umene inunso mmafusidwa mkathandize, munda umene uja ukapindula ni zokolola zija zisangolandidwa kwa inu pamtengo wosathandiza yayi. Tigule zolima zonse pamtengo wabwino. Nchifukwa yake boma lino ndili boma limene laposa maboma ena wonse polingalira kuti anthu akamalima, anthu akamachita produce, zinthuzo zikhale zowapindulira iwo aja osati zongopindulira amene akukadya ayi. Chimenechi chinthu chothandiza chifukwa tifuna aliyense aone phindu la zimene amachita. Ndipo ndifunanso mulimbikitsidwe nchakuti zina zimene zavumbulutsidwa chifukwa cha anyamata amene walimba mtima kumafukula zoterezi zaonetsa kuti ku Malawi kuno
zinazo timangochitirana nkhanza Malawi tokhatokha. Umakweza mitengo ya zinthu tsiku ntsiku, umaonetsa ngati kuti ndalama ikutha mphamvu tsiku ntsiku, koma zochita kupanga chifukwa zinthu zimene mumalenga ndi mawu anu ndi zochita zanu zimapangitsanso kuti mu dziko la zinthu zoyendetsa zachuma speculation imeneyo imapangitsa kuti aliyense azingokhala ndi nkhawa, ndi aliyense azingonena kuti tsiku likutha lero lomwe ndiye bora ndipeze zimene ndingazipeze lero. Sizitero yayi. N'chifukwa chake wena dzudzulidwa poyera, wena tawalankhula mokhwima, chifukwa dzikoli lofunika titumikire Malawi aliyense. M'matawuni ngati muno padalibe chifukwa chakuti shuga azikwera mosaoneka bwino, shuga woti timapanga tokha. Fakadayika solamulo m'parliament loyendetsera zimenezi. Pali zinthu zambirimbiri Amalawi, tiyeni tichangamuke, chifukwa dziko ili sila munthu mmodzi, sila anthu owerengeka, laife tonse. Teralimi mukudandaula chifukwa tumwanena achalera kuti ngakhale constituency ndiya site, koma ukaopita uku kwa chitukulaku ni midzi ndithu, mpofunika tithandize kuti site ionekenso ngati site ngakhale kumene kunali kumidzi. Magetsi apiteko, madzi akhonda apiteko, misewu yabwino ipiteko, chilichonse. Tikakamba za ulimi umene fetereza ali pa njira titsitsanso mtengo, chifukwa anthu amene amapangana izi kuti dziko lingotekeseka popanda zifukwa, Chakwera angotukwanidwa popanda zifukwa, koma zifukwa nzandale. Iyayi sitilola zimenezo. Dziko ili lukonzeka, dziko ili lukonzeka tsiku ntsiku, maziko tayalawa ngolimba, sitifuna chitukuko chongokhala kanthawi kochepa, kapena kungokondweretsa anthu awiri atatu amene timadziwa kuti awa ndi amene wagwira aliyense mkhwapa mwawo. Koma Malawi akhale mfulu, dziko la ufulu, achalubira aziyenda momasuka, chifukwa ndiyo anthu ndi Amalawi, osati aliyense aopsezedwe. Ayi, sitilola kumaopsezedwa mdziko mwathu momwe, aliyense akhale mfulu. Terekundi ukulimbikitsani okondedwa, tiyeni pa 16 September mwezi omawa mwewu, tsano tuwerenga masabata, tiziwerenga masiku, chifukwa masiku ali kuchitseko, tikavote. Ndiye nawamva azimayi akuti ayi tachirukonza tikavota tonse wadi. Ndino angati mukavota pa 16 pano, takwezani manja. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo bambo wanga, zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumaliza kulankhula pano pa Lumbazi Trading Center, kulankhula kwa anthu kwalimbikitsa za vote pa 16 September 2025. Apa ndi ulendo tsopano pado wa 10 off. Ulendo umene pamene pali kwimbira anthu kudikira president kuti akawalankhule. Tikhaitire limodzi mutilandire ku Blantyre, ndine Mayeso Chikhadzula. Pamene Mulungu anandiika pa mpando umenewu, anali nafe cholinga ngati dziko, ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa kufika 2030.
sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndizoona kuti mwana wa mamuna akasowa mbanja maukwati ambiri amasokonekera? Ndizoonadi kuti kawiri m'mabanjamu mukumakhala mavuto. Chifukwa wana amuna amene ana akaziwo sikuti mkazi amapanga yekha ayi. Nkutheka wamuna tikulirirayo akhoza usakhala tuchigawenga. Tisasokoneze mabanja chifukwa chokuti mulibe mwana wa mkazi kapena mulibe mwana wa mamuna. Ndizoona. Komanso mabanja ambiri akupeza kuti aberekana ambiri awukanikanso kuwasamalira. Aliyense amadandaula olo mzimayiwe olo mwamunako. Inuyo azibambo amene manena kuti kubwere mwana wa mamuna kubwere mwana wa mamuna, kodi inunso makhaso mulungu eti? My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining, and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. My running mate is none other than Vitumbiko. Bye.
Abitilize Makati Chakwera Komandilongwe the nation Malawi. Yes Siki kusirafu Yaki Ai Komandilongwe. Kwambibi ansanga Tafuti Rwanda Lolo Kwambibi Ndimbe Tafuti London Lolo Kwambibi ansanga Tafuti Rwanda Lolo Kwambibi Ndimbe Tafuti London Gonna make up farms Muri London What is anything to Labakomo Ukawa chimanga kwa mfuti kisisabake Lindane Se wangota kota ucha Lelo urinkati ndi Ladita mamfa Hokomatani mungafu Kunsimbanako university ichayamba kumanga Janji kunsanje Wasaka zambili bale Lelo ndangova kwishi City Mafrika Kinken Town Yali lungwe ulomfusi kanda Lelo ni hafulanda ni Malawi Makati Chakwera the nation Malawi. Yes Mama Tindani Palikambala wakuda Tindu Hajadi Chongani Palikambala wakuda Chongu Iwe Sungwana Tindang Palikambala wakuda Tindu Nyamata Iwe Chonga Palikambala wakuda Chongu Dakatu munomo kwambi. Daka munomo. Iruja kelena muntengo ndijani. Ndikula kudeka. Mudeka bwanja anthu ali kwiuko, anthu akudikirira inuyo. Ndezi mudeka bwanja. Ndafuna kuti ndiphume kwame ndikhaye muno ngati khanga ndiosa akangani. Sikani apadera. Kodi chikuchitika pandija. Echicha. Nsongano ni nsongano. Atemwe. Awa mwatumidwa kuja kuti mubwere kuno muzatenge awa. Soponene mukupenza kamuli ndijani chimene chocho apa. Mukao ndanaye kuti sikushika ya. Sindi kushika ya. Chifukwa ndikhamwa momwe. Ndilankhulira ngime. Kodi mesa mwayankhulana. Ndilankhulamo muno. Anthu sanja ya majiba kale, sanja ya majiba kale. Apadera tonde tasikani. Mukayankhulane ndi anthu akukudikira kuli china mtindi chanu. Anakukira kuti mwaya. Anthu abwera bwera. Adamati kwafuna mwe. Kuli anthu ambiri. Anga afuna kuti amve mawayi abwere kuno kwameho. Abwere kuasendeze. Kumubisa anthu akumulwa uko. Anthu akudalira ino. Mauze kuti amfumu sakushika muntengo, akha muntengo momo mukafuna kukhamba nawo ndikuchana abwere kuno kwamenyo. Anthu akuyenderera na bwere mwatuuza kuti lero ule kuli nsonkhano. Anthu ali phiu. Kwakukweza ni ndani muntengo.
Mubuja. Mtengo mwakusema. Usaiwae pala ni nizugule. Nizugule ya makanga tumatenga. La nizudula kunikwenda mtengo. Musaseke kwa mimi. Musaseke kwa mimi. Anikwenda mno azukwangu. Umachonde sikani mkoa yankula antu wanu Abale sikani antu alindi antu akulichochi Alfanya bwemeko Alfanya ka Munde kulipadela aya branchai Ule udankulira mumu Ya tawera hadi Tema Kamulo ni sika ka kwanu Kwa ni nyamule Mpaka simizu ipoja kuvumeleza bana kutini ndakuwa usinikazi kwa nini jasira nyamatawa asipangazi wewe hapana madhauri ama nene sekwa mavuto alipo pazipo pale Abadera izi mzapa ntundu muzivomeleza mwakula kuvomeleza kumbaya mwakula pamene mwafika ba mwakula tasiyani zinazi zitu zina mata kungoziona kuti izi zimene ndili neyo mwapi timanena kuti kambanga mwala toto izi like sio na maana nacho idu zina zilisieni mfanga kuti ndisiya izi yes ndizipanga tani ife ngati anthu apa mtundu tiyeni tikambirane tiyeni ndasiya tu tiyeni tiyendeleni mosi umazivomeleza tikambirane mwe tivane utione kuti banga bwaje nikavomela ndi kukota kunyumba kwanu tiyeni mkhalea ndio pajati na nimafuna ndisamire imufuna kusamira koma tiyeni mkhalea sopano tunkhani meti napita nilani pale ambuye tisakunamize ife tikafuna tikuze Abadera mwakula zina muzichita kuti muzisalenda kusalenda tikati kusalenda ndikutana nawo zina mwakula kaya tisabwerere mbuyo tipite pasogolo titilite zimene zichatika mbuyo tumachitika zambiri ndipo zilipo mwina mfundo zokwana 4 or 5 zimene sitingabwererere fe pambuyo tangu ganizani azatu wachi aluwini zimakhala bwachi zimakhala bwanji inu mwana wachi mwene sitinanene kuti mulire inu awati takumbusapo chake inu dakhala nichekekayo azatu amene yamavutika magonedwe kuko makangoti alo akuti agone amachita kutenga tu drum ndikuika kuko ndipo gamati faithful kwa makhala alo kale ndipo siyani nkhaniyo ana akaenda tuzimba akagona gali moto ana wanchi utawa sitingabweriza kuti tizizikasotito mwezi ali paufulu pano akuyenda mmene angatati ndipo angaendere pakali pano akuzungulira ziko linawo ali ndi ufulu nawo ndi anthu ngati amene anzatu ati walubino aja amanyozedwa nthawi imene ija kuzuzidwa akoma pano ndisaname kungobwera kwa president Chakwera boma ziko likusinthiratu anzatu kukhala nawo so ndi mtendere kumazimva kuti ifeso ndi Malawi ndipo naliyovuta koma pano tili ndi mtendere wacho ndipo usayamika kuyenda komanso abale inu anzatu wabwino atani timene tifunefe kuti tiziwe kuti president Chakwera ndi wabwino tifuna pange chani inu tangoganizani nkhani ya CDF chumba limene ata mapasa tu ndalama ndipo zopangira chitukuko kudera kwauko ndipo pamene nthawi imene akafika wa president Chakwera lili pa 30 million pa 30 nali kweza kufika pa 50 ali sinaoneredwe lili pa 100 pa 100 aliwa chepa 200 pakali pano tikukamba pano 500 million mwamva bwanji pamene potu ndi kuti dera lina lililonse chitukuko chafika chitukuko chili paliponse kuti ifike ku 500 million Mungu wina aliyesi akaradile kudera kwache kokupange chitukuko azinena kuti kudera kupungula sana pagese chitukuko kunapita ndalama inu tagenze ndipo 20 July uzuzu apelapita ngati amo 20 ndiye zibwe ine kubwerera nguyo ndi apa pali awa mati makadeti
machamwamba. Pompano ndaona nzanga. Tambala Sisters ili pompano. Tangu nipatsani kanyimbo kamodzi, a president akamabwera kenako ndiwalandire. Thank you. Doa teno sipanali kweni makilomita mwina 5 okha kudzafika pano koma pano pali china mtindi cha munthu pasonkhana anthu ambiri ndithu amene akuyembekezera kumva kuti mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress watengera sotani pano pali achinyamata azimayi azibambo mtundu wonse wa anthu zonadi amene timapadziwa padena dowa tenofu ndi msewu wokuti tikakhota kumanjaya kuti makhala tikulowera kudowa mwina kulifuna ena mvesema mwina sipa gocheuka chitipa mpana kunsanje dowa tenofu utanthauza chani pa tenofu polowera kuti limulowano boma la dowa kuchokera kulilongwe chifukwa msewu ukamapitirira umapita kukasungu kuzimba uko komano pamene timapadziwa kuti pansika ndithu pabize koma anthu adzadza ndithu msewu monse kuyambira mbali za uku konse kwadzaza anthu komanso ndithu kantunda kakatali ndithu kuti anthuwo mwina posowa poyimba patha kusowa ndi adzadza ndithu msewu umenewo amve fundo kuchoka kwa president Chakwera zoonadi ayi tathokoza kwambiri kuona kuti tiona chithunzi chimenechi ayi ndigalimototu ndipita president Chakwera kufika pano pa dowa tenofu msewu opita kudowa kuchoka kulilongwe kulumbadzi uku kudzakhota ndithu menepa mapita kudowa wina kumapitirira tsopano upita ukasungu kapena chigawo cha kumpoto ndi president Chakwera kufika pano chimene kwambiri nkhani yake ndi mamucha ndithu kuwakumbutsa anthu za voti ya pa 16 September 2025 voti munalembetsa koma osangokhala yayi zimenezo zimene kunena kwambiri ndithu kutsindika kunena kuti anthu ambiri ndithu analembetsa muchati kunenera anthu opitirira 300,000 ndi amene analembetsa mu boma lino akuwalimbikitsa kunena kuti pa 16 September pano akavote asangolembetsa ndi kukhala nonse bwera akaponye voti yawo yakumtima kwawo komano iwo wakupempha kunena kuti amalawi awavotere iwowo komanso apitirize bwerani pakati zomwe zayambika kale zipitirire mwachitsanzo kukamba za msewu umene wayambika kale wa M1 sunathe kodi nanga iwowo akakhala kuti sadawavoterenso pa 16 September amene adzabwere nawo adzaumaliza ndiye kukamba kwawo akuti ayala maziko olimba kuti Chakwera kukamba kwawo akutero ndithu kuti anthu awapatsebe voti kuti apitirize zina zimene ayamba kale kuchita kuimbira anthu lasongana pano ukaona amene amene pakanema amene wa MBC ndizoonadi khwimbi la anthu lasonkhana pano anthu akenso akoneka achimwemwe akuvina kukonzekera ndithu kuti amve kuti mtsogoleri wa dziko lino wowatengera sotani tsiku la lero voti imeneyi achinyamata amayi abambo onse awina kukatengapo gawo koma nkhani adasintha pavoteredwe kuyamba sisikoko malefoko madzulo tatsindika miliyawo zimenezi zingakhale abungwe limene amayendetsa za chisankho la MEC nawonso akhala akutsindika ndithu kunena kuti anthu azimvetsetsa uphungu kunena kuti kalekale muja kumakhala 6 to 6 pano zinthu zasintha kuyamba kuvota 6 koloko mpakana 4 koloko athokoza kumizanga Miriam Galiza president Chakwera tsopano akwera mkamati yampatadenga kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano ayi akeso mayi wa dziko lino madamu oneka Chakwera nawonso
ali pomwepa nditu pamene mene mpatendenga limodzi ndi a president pamene nthu a president akufuna ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano kuwakumbutsa za voti imeneyi ikubwera pa 16 September 2025 kusankha president, kusankha phungu komanso kusankha kansala. Ayi pano ndimene zili pano anthu kuimba nyimbo amenewo kusangalala kudaona mtsogoleri wa chipani cha MCP, mtsogoleri wawo komanso mtsogoleri wa dziko lino. Apa tikupeka ndi m'manja mwa Deus Gumba omwetu ndi mkulu wokonza misonkhano chipani cha MCP komanso nduna ya zamalo. Tidzarani tonse. Bwana President anatipatsa mnyamata pa ulendo pitanso kachikena kuja ku State House, running mate engineer Vitumbiko Mumba. Ndikati Chakwera mundiyankhe kuti Mumba 1 2 Chakwera Chakwera Chakwera. Ulemu wakulu inu bwana president wa dziko lino komanso president wa chipani cha Malawi Congress Party amene Amalawi onse atsimikiza kuti ntchito simnamalize muli pakati chabe muyeneranso kupitiriza pa 16 September pa 17 Dr. Lazarus Maikathe Chakwera. Ulemu mayi wa fuko la dziko lino Mama Monica Chakwera. Ulemu nduna za boma zili pano kuchokera ku tourism Mama Kantukule komanso kuchokera ku Deputy Foreign Affairs nayenso nangozo mapaderadera nduna ing'ono kujenda komanso MP wa dera lino inu Mama Halima Daud. Ulemu akuluakulu ku National Executive Committee, ulemu regional chairman chigawo chapakati maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola. Ulemu Mama regional chalede wende na lumo ndi komiti yonse ya region. Ulemu DC kumawa kadowa Bambo Po Galabu na akuluakulu onse a district. Ulemu amayi ndi abambo mapaderadera gogo nkukula amene unatilandira kale kuja kulumbadzi dzanja pamwamba kwacha. Bwana President ulendo wanu kwa utali agogo ankukula akulandirani kale paja palumbadzi matintero kuna alikonse mwana wanu mkhalakale pandale amene anthu akuna amwenereza kuti apitenso kachikena ku nyumba ya malamulo. Honorable Halima Daud. Sali eka aliso ni makansala ndikupemphani makansala mungotchula dzina ndi wodi yanu ndisanapemphe olemekezeka kuti alandire a president. Peter Abale ni Chimbalanga, Lumbadzi West. Rufeyo Maloja, Lumbadzi East. Zikoma kwambiri amene undanyamata amene apite ku council pamene tizikwana pa 16 17 September. Munthawi ino bwana president mati mundilole ndapemphe olemekezeka Daud amene akuyimira dera lino kuti nawonso akulandireni mnthawi yawo. Zikoma kwambiri olemekezeka. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera nanga ifeyo tosefe ule mwana wa president atu Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, mai atu mai Monica Chakwera, ule mwanu regional chairman muli pano ndi timu yonse choka ku region ya kuneki ma minister tili pano gogo ni mafumu tonse tili pano tiandire ulemu athu fuka president eti ina president kuno ku Dowa South East Constituency kwa Nkukula takulandirani ni manja awiri. A president kuno ndi kwanu mumaona makabwera kuno mena masangalalira wanthu muone mafumu mena akhalira uko anthu anu mena akhalira apa ena abwera pano 5 koloko kukudikirirani a president. A president ife tifuna tikutsikimizireni anthu akuno kuno kudowa kuti pa 16 September mavoti anu ndi migolo.
kuno mulibe opikisana naye koswese ino a president kulibe wachipani china kulibe kunoko ndi Malawi Congress Party Malawi Congress Party Malawi Congress Party. Ife a president kuno timakukondani chifukwa cha ntchito zanu. Kunoko kuli zitukuko zosiyana zabwera muli pampando 5 years mwakhala pampando. Kupatula zomwe mupanga dziko lonse la Malawi even koswese kwathu kuno pomwe mwayima pano zitukuko zambirimbiri pomwe mwayima pano. Muone chisika ichi modern market tamanga chifukwa cha ino president kupemphani kuti padowa 10 off pamakhala anthu ambiri ogulisa malonda. Mudatikomera mtima president kundiusaini mwana wanu kudzera ku council kuti timange chipatala chipange sika uli apawo. Tinapemphasa president chipatala pompano panopa foundation yayamba chipatala. Health poster president yayambika kuti anthu akuna samavutike akamadwala. Fuka kuno anthu amayenda mtunda wautali kupita ku sento kupita kudowa boma kupita kutengo anthenga. Koma chipatala muti mangira cha president chipangisa kuti anthu asamavutike akadwala. A president nkhani ya nsewu ndiye osanena aliyesa kusangala chifukwa cha nsewu mwati mangirawo. Chifukwa so muli ndi ubale wabwino ndi anthu akunja dzana limakasegula chipatala kumudzi ngatuko atimanga chipatala chobwino chotiso kwa anthu kumudzi kwa Jumpha savutika president chifukwa cha ubale wabwino muli nawo. Panosa president anzathu omwe wakunjawo akutimangira chipatala china kuchuzu kutiso anthu asatani asamavutike akadwala. Zonsezi zikuchitika president chifukwa cha ubwino wanu ubale wanu wabwino omwe muli nawo ndi abale athu akunja akamabwera ku Malawi kuno. Iniyonse munathamangisepo wina aliyese wakunja akabwera kuno. Akabwera kuno wina aliyese mmamulandira ndi manja awiri. Nchifukwa akabwera kuno pa chizungu amati they feel at home. Nchifukwa nawonso akumamasuka kumatithandizira ifeyo. A president mukamakhala ku State House muzikhala mtima uli mmalo. Sitikuona amene mungapikisane naye sitikumuona. Inuti kamakona folokoloko ife ndipo tikhati kusangala kuti a president atatani. A president mafumo sewali apa tumagwira nawo ntchito bwino. Aliyese apa ukamba nkhani atambala wakuda. Kunoko a president kulibe kuti wina sangavotere zina kulibe. Kuno nditambala wakuda sichoncho muli pano. Alipo sangakovotere zina kuno. Kuno nkwachani. Kukacha mama pa 16 tikalwa kaboko sikaja kungopita pa president tambala wakuda chongu pa MP wanu mai Halima Daudi tambala wakuda chongu makasala athu awiri ali apa tambala wakuda chongu nkhani atani tizikadikira ukasita majaketi okalumbirisa president. A president ife kuno ndani nakaita kulandirani khano masuka. Mukamapita kwa mupita kuida kulikose mtima malo. Ife ananu kuida ntchito pa ground. Anthu osewa wasada chito kakamiziro bwera pano ayi. Abwera funa kwao ife cha chikondi ndinu a president athu. Inutu a president Mulungu azikudalisani. Fuka ndinu president osasankha. Munamva mwanena president akutchula za mtundu wa munthu? Amatukwana president awa? Munthu mawina fuka tuwatukwana nzako? A president ife mmatiphunzitsa nanu kuti munthu akakuyamba nosayambana naye inandigwira ntchito yachipani ikanditambala wakuda patsogolo pa 16 anthu kachonga nkhani atani. A president tiba muli nawo osasankha wotikonda tonse. Mulungu azikudalisani. Mwende bwino komwe mupita president Mulungu akudaliseni pa 6 September ndakamba kale zonse zili m'malo mwake zikomo. Zikomo kwambiri manja molemekezeka. Zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Owakonda Chakwera aliyese manja ose mwamba. Zikomo kwambiri. Amaina abambo tsopano nkhani yakwera mtunda chigawo chapakati
regional chairman maboma 12 honorable Patrick Zebulon Chilondola alandire na president kuti wanthu mukana bwanji makonzeka bwanji ulendo wa pa 16 September. Zona adi nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu. Dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu. Kwacha kwacha Ochakwera Ochakwera unanga boma boma ife tonse maluwa Achakwera wali kulipi ulemu o president wathu okondedwa Dr. Lazarus Maikathe Chakwera mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha Congress Party. Olemekezeka mayi wa fuko mama Monica Chakwera ulemu wanu. Okulikulu la chipani cha Congress Party original chalede mayi Wende Nalumo komanso pano pali mlembi wa muofesi mwanu bwana mayi Kolini Zamba komanso ndi onse ogwira ntchito za boma. Kwacha bwana ine ntchito yanga ndimfuna kupempheni kuti mulangule ku chikhwimbi cha wanthu chimene chasonkhana pano. Koma sadatero ndifuna kuthokozeni chifukwa inu ndinu president woyenda. Posakhalisa apa munali kumpoto komwe munawalimbikitsa wanthu kuti akalembetse mumawakumbutsa kuti pa 16 apa wanthu akatuluke akavote. Bwana unyinji umene ndiluona pano sindudabwa nchikoka chimene inuyo muli nacho bwana. Wanthutu okhoza kukamba zambiri koma amadziwa ndithu kuti koma Chakwera sosera naye. Wena kwa nsonkhano mbali mwa msewu okuti ayi basi boma tatenga boma lake liti. Boma lake liti Ochakwera mulupitiriza pa 16 pano. Bwana mudabwera pano kuwapempha uzibale wanuwa kuti wakalembetse anthu watu adalembetsa tangu kweza ni manja mwamba amene mudakalembetsa obwana one. Kwacha wanthu amene wabwana okavotera inu chifukwa chionera kuti ndinu mtsogoleri wachitukuko. Inu si mtsogoleri woononga. Ononga ndi wa DPP omene odaononga msewu wachipasula kuononga kwangu tenge chijekete nkunyika muoiro wakuda nkumene kuti wapakatala chipongwe ndalama otethole mtumba. Bwana msewu umene mulima apa pachijiwa timati msiya wafa chifukwa ndi chimsewu champhamvu kwambiri. Ndiye ulendo wawu sifuna kuti nkuchedweseni tifuna kuti muyende bwino koma muli ndi mwana wanu kuno Halima Daudi. Kwacha kodo anthu inu makondo Chakwera tsopano ngati mmakondo Chakwera mukhoza kuwaphera mwana wawo Chakwera ndani. Bwana president chizindikiro chanu tambala wakuda. Chizindikiro cha Halima Daudi tambala wakuda. Chizindikiro cha makasala anu tambala wakuda. Tufuna suti ife kuvota kudzambika 6 o'clock. Kuvota tizamba 6 o'clock. Kutseka 4 o'clock. Bwana president olankhuleni wanthu zomwe kwambiri bwana. Kwacha. Kwacha.
Inkosi Nkukula ndi mafumu onse ena mwandanda uku ndikupatseni ulemu wapaderadera tsiku la lero. Zikomo. Ndithokozenso wonse amene muli pano, inu akuluakulu a chipani cha Malawi Congress nduna muli pano, inu akuti John achilondola ndi mayi wende nalumo ndi makomiti anu wonse, inu atsogoleri wathu constituency yakuno. Padziko pano pali munthu koma lelonso tsiku la msika, chifukwa aliyense amafuna kuti apezeko kanga chepe moyo uthandizike. Ndiye pano mpaka chere pano vani. Pano tumalonda nthawi zonse dowa turn off mpamajiga. Pamene tikumana pano timaphunzira kukhalirana limodzi, chifukwa sikumijiko khako ayi, koma ngakhale mtawuni ngati muno ndi tawuni yakuti aliyense amafuna alere mzake, aliyense akhale ndi ubale ndi mzake, koma ubale wachikondi, aliyense afunire mzake zabwino, chifukwa za nkhondo tidamva kale ku makolo athu kuti nkhondo simanga mudzi. Inu akuluakulu nonse muli pano ku ofesi ya president komanso kwa DC ndi wonse amene akugwira ntchito kaya ndi za polisi, tiyeni tionetsetse kuti kampeni yochitika mwamtendere, tionetsetse kuti aliyense sakunyoza mzake, tionetsetse chifukwa wena amangofuna apeze chifukwa poyambira mzawo, koma wosayankha mawu achipongwe ndi mawu achipongwe, wosachita zinthu zakuti wina asowe mtendere mpaka nakulakalaka ngati kuno sikwawo. Boma lino limateteza aliyense, liteteza aliyense, ngakhale munthu amene ali wachalubino, kale amakhalira mphanthi, kale amangovutika ngati kuti kuno sikwawo, kaya ndi anthu amene ali ndi ulumali wa mtundu wanji, wina amakhala pano padowa turn off saona, ndipo ananikhazira ntayima palumbadzi akuti naona kuti kudowa turn off anthu achuluka kwambiri, sinitha kuti mwina mukandione nchifukwa ndinangofuna kuti nkukhazireni pano. Ndi ananikhazirani mpaka natenga kanthawi kukamba naye nkuona zimene akusowa. Anthu amene alipo monga tasonkhana panomu, mavuto wathunso amakhala wosiyanasiyana. Tere kuwena amene wathandizika ngakhale ni ngongole ya nifu, wena sidayendebe business chifukwa cha mavuto amene anakakumana nawonso potazichita business ija. Wena amene zayendera ndipo abweza zathandiziranso kuti ngongole za nifu ziperekedwenso kwa wena amene sanalandire nawo ulendo winawo. Tere kupanopa tapangitsa kuti nifu tsopano ingokhala banki yake, kuti anthu okhala ngati pano padowa turn off amene mmachita mabizinesi wanu muthandizike mokwanira. Wena ambiri tusakufuna ndalama za nkhaninkhani, angofuna kampamba ka business kachoke apa kafike apa. Pamene wena amene afuna zochulukirapo, ndiye kuti tiwathandizenso pa level yawo business inali apai ikhale pamwamba kwambiri, chifukwa tufuna tuzikhwaya zathu zolenga tokha.
ku Malawi kuno chuma chisakhale m'manja mwa anthu owerengeka. Alipo wena zimene ife tikuchita ndi boma lathuli ndi mapolisi wathu sakusangalala. N'chifukwa chake mwadaladala timachitirana chipongwe umakweza mitengo ya zinthu tsiku ntsiku, koma pamene sizoonadi za mtundu umenewa zina zachita kufukulidwa, zatulukiridwa. Chifukwa chimodzi chimene ndamsankha mnyamata wotchukumitsa zinthu vitumbiko mumba, n'chifukwa cha chimenecho kuti ndiyende nawo pa ulendo umeneyo. Chifukwa zina tikumachitana chipongwe tokhatokha, wosafuna kuti wanthu m'midzimu, wanthu m'misika muno azikhala ndi mwayi kuti ndalama ikhale ndalama yoti wapindulira. Angofuna zinthu zikwere mtengo popanda dongosolo lenileni. Chonsecho nonse muzingoti kukacha munyoze Chakwera, mukukacha munyoze Chakwera, kukacha munyoze Chakwera. Ine zimenezo sizinikhudza, zikabwera kwa ine ndimadziwa kokazitula. Ine ndakhulupirira Mulungu ndipo iyeyo amanisezera nkhawa zanga zonse. Ndilibe chifukwa ndi munthu, ndilibe mangawa ndi munthu wina aliyenseyo. Ine ndikufuna kuti titumikirane mchilungamo osati zoberana. N'chifukwa chake ngakhale zolima za anthu ndimafuna kuti zigulidwe pa mtengo wabwino. Kumidzi anthu amene akuchita produce zinthu nawonso aone kuti thukuta lawo lili pakaone. Chifukwa zolima zawo kaya ndi soya, kaya ndi fodya, kaya ndi chani, zizikhala zinthu zakuti anthu ena asamangobwera kulanda pamene kwina kukapeza phindu lochulukira koposa. Tithandize anthu kuti chuma chifalikire paliponse mofanana. Wena amangofuna kuti momwe iwo ali pabwino akhale omwewo, wina aliyensenso asakhalepo. Ife tifuna zikhwaya zochita kulenga tokha, chifukwa tikuwathandizira kuti chilichonse chimene akuchita chiwapindulire. Ndiye mapolisi aboma limeneli teleku anthu amene chifukwa tikumidziku zolima zikapanduyenda bwino, ndiye kuti pano pa tauni tasowa chogulitsanso. Mpofunika kuti tizilumikizana bwino, ndipo ife tufuna kuti mapolisi amene tikutsatirawa tere iwo amene ali alimi tiwathandize ndi fetereza, titsitsanso mtengo. Chifukwa wena amene anakweza kani kuti tisamange zinthu ngati izi chifukwa chakuti mtengo wa simenti kungokweza mosadziwika bwino, kapena wena ukanika ndithu kuti shuga wopanga tokha azigula pa mtengo wabwino. Tayika malamulo woti zimenezi zilongosoke, chifukwa ife sitikufuna dziko lizikhala dziko lakuti anthu azingobula tsiku ntsiku pamene zinthu zawo alinazo kale, koma wena aluphangira kuti aliyense azisauka bola atalemera iwowo. Zimenezo sitifuna yayi. Ndiye ndikuthokozeni nonse amene muli pano, ndikufunirani zabwino zonse. Padzana ndane nakuti tiye ndikalembetse nyani samlekera munda, zimene tayikazi ni maziko azitukuko zolimba zokhwima, osati za ife tokha koma za wana wathu na adzukulu wathu kutsogoloko. Chifukwa tiuchita zinthu zakuti zikhale ku nthawi yayitali, osati zinthu zongonyengerera wena kuti bola mtatipatsa voti yanu, koma kuti tikonze Malawi akhale wolimba mtundu wonse. Chifukwa msewu mukuona apawo ndi chitsanzo cha chitukuko chimene tifuna zifalikire midzi yonse madera monse tsopano monga takozera tikukonzera M1. Ndipo Mulungu akudalitseni chifukwa pa 16 Septemba layo kwangotsala masabata owerengeka kuli masankho. Chisankho nchainuyo, inu ndi Mulungu wanu mkachipinda panokha. Wina asakuopsezeni, wina asakunamizeni, chifukwa kuno ni dziko la ufulu. Tumvana kodi? Tikumvana kodi? Kodi so mulini wina amene mukamvotera ngati presidenti? Umane natuwani. Namva wena ozimayi okuti ife takhala pansi tapangana tikavota. Alipo akavota pano?
ntaona manja wanuwa mukavota inu zoona president mukavotera nda president mukavotera nda tifuna kuti chitukuko chimenechi tipititse patsogolo pokomera aliyense ngakhale vana vanu aja nijukamba mapulani ambirimbiri koma mwaniva nufotokoza chifukwa tili ndongosolo kuno kudowa nkodala chifukwa ngakhale nkhani ya migodi sikuti idasempha dowa yaye wena sadziwa zimenezo koma ndalama za migodi zimenezi zimene zitithandizire tsopano kuti chitukuko cha dziko lino chiyende mwamsangamsanga kapena tinene kuti mwammangumangu. Tamvana vana makandidati wathu kuno alipo tonse chizindikiro chathu mtambala wakuda ndipo inu kativotereni chifukwa mufuna chitukuko chathu chipite patsogolo mwamphamvu. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera imwenso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pano pa dowa 10 off pamene achita misonkhano yoyimayima mboma la dowa anayima paja pa Lumbadzi Trading Center pano pa dowa 10 off apa tsopano ndi ulendo opita pa dowa boma komwenso kuli khuimbira wanthu kuti yota president akayankhule kwalimbikitsa nkhani ya vote pa 16 September 2025 kuti akavotera president komanso aphungu ndi makhansala a chipani cha MCP. Muli ndine Mayeso Chikhadzula tilandireni ku Blantyre.